Hello bayasang silong Teer Target Kokborok nang lamsongo tini 16 tarik 10 March 2023 ni narong house ending tai narwal guti dina thangai tongo bayasang ke narok joti channel ko talangoi nai tongkha ke channel no subscribe khai di tai bell ka icon no click khai narok notification manma jat khai toni ke narok sate jodi narok jodi hit kuti nana masu khangkai join button tongnai narok join subscribe khaimani pore join button no narok click khai join angdi join button no click khaimani pore narok ঠিক diponni 3ta somoyo angka narok hit kuti mannai tai bo house phainai abo mannai ke bayasang narok jodi video no puilani simi paithak jora nai tongdi puilani simi paithak jora nai tongkha narok bujinai tamo tini common tong angka bayasang aboni sikang songnai nailai जों chat kisa nainai chat nainai जों ओमफ्राय tini borok ni chat no nailai club chat no tini sabo kongnai ओमफ्राय bayasang tini wngka de 16 tarik ओमफ्राय narok nongoi mangkha na tini 16 tarik ni sabo kongnai narok nongkha na ओमफ्राय like or malki pro kongnai tini ni guti wngkha de 120 kongnai first no second no 20 ओमफ्राय tini ni je kongmani target wngkha de tarpore holding ओमफ्राय narok nongoi na mangkha na target tai holding wngkha target khe de obo ओमफ्राय narok jodi thwngna muchungkha wngkha obono calculate khai narok play khai mano abono calculate khai narok play khai khangkai oro bo success manani chance tongo ओमफ्राय obo wngkha de holding o holding no bo narok follow khai thwngui mano narok thwngna muchungkha khai ओमफ्राय aboni pore chwng nainai bayasang ओमफ्राय जों aboni pore thanglai je preview result ओमफ्राय preview result narok no kisa sai bujongnai nai bayasang जों thanayo house o onek success mankha ओमफ्राय normal guti bo onek success mankha ओमफ्राय bayasang amai khe narok no success hui tongo ang जों एकमात्र oro si success malia tamoni bai success mali himani nongno double 3 rina tongmani aro kisa mistake oi thango bono kono ya जों tai bar bakhe success manjak hingkhe जों oro ni simi hamdi जों 13 tarik 1 2 3 4 5 6 4 5 6 7 ओमफ्राय hingke जों 9 tarik ni simi asuk जों success mankha ओमफ्राय o bisingo जों success mankha hingkhe bayasang narok jodi booking thwngna muchungkhai o bising ni no kaisa narok booking thwngui mano je kono no phainani chance tongo hingkhe oro ni bo narok afara phainani chance tongo hingkhe second ni guti no narok booking thwngui mano tamoni hingkhe oro jodi 1 2 3 4 5 6ta guti no narok afara simi narok play khai mano narok jodi play khaina muchungkha khai hingkhe narok no o sairikha oro no narok ni bagui o saptani booking guti hingkhe narok thwngna muchungkha khai o saptani no je 23 64 81 31 56 tei 78 hingkhe ani oro bishesh khai 56 chance tongo 31 bo chance tongo 23 bo chance tongo hingkhe bayasang narok no saigana rekha hingkhe narok obono booking thwui mano hingkhe जों
video logroi जों tabuk thanglai je aboga jini gutia gai tini sala narokno rina thanglai tongo tini 16 tarik tini 16 tarik gai 10 mas 2023 ni narok je chajaknai rok plekari chajak rok pleta khari gai tini ni house tai ending gai besang tini house tai ending wngkha narok bagui gai anthani 6 house tai 5 house 6 tai 5 house narok plek khai mannai tini ni sala gai tarpore narok 1 tai 6 hingke narok besang narok nugui mankha na nokno duita house tai tongkha hingke narok khe chajakmani no narok plekari chajak khai narok pleta khari obono tini sala fix 100% narok tini bo success manai hinui khaka hingke bayang narok obo chajakha narok plek khai mano narok chajakha narok pleta khai hingke obono tini ni bagui anthani fix hingke narok jodi chajakha hingke narok plek khai mano hingke tabuk chwng thanglainai chwng tabuk haino hai thanglainai normal guti kisa nokno rinai 16 tarik 10 mas 2023 ni narok no guti rinai hingke tini thani narok guti hingke plek khai mannai normal guti hingke narok tini thani 66 tarpore 56 nari 56 nong nang booking thungni samani narok ayang booking thungni yang bo thungdi 57 narok 5 ta khai no booking thungdi 87 28 nari 28 bo phai tongo narok no che ang rimani abono phai tongo hingke nog oboni bagui thanai no booking thungdi narok no wili number no himkha abono nog no ang 58 tarpore 16 twani hingke 16 hingke 6 hingkhe tini 6 abo bole 16 tarik aboni bagui 6 wngkha hingke narok o guti no bo thungdi ending no bo thungdi hingke besang hingke chwng tini nog no tai kaisa tabuk ready mano hingke abo note khainari note khainai bekha hingke 16 tarik 10 mas 2023 ni hingke narok no tabuk rinai juwai chwng juwai ni khela naidi juwai ni khela o bo tini ni sala narok thungui bomo thungnai narok no ang plek khai phunukgo no hingke chwng oro juwai ni khela o thungnai sakang chwng juwai ni khela no ma nainai hingke naidi chwng juwai ni khela no kisa review result follow khalailainai besang hingke chwng sai mannai je chwng juwai ni bo khela no chwng play khalai hingke chwng thanai o bosuk faikha chwng abo kisa follow khainai thanai o 98-82 nari besang narok omo hai khe follow khlaidi juwai ni jodi khela no norok thungna muchungkha hingkhai juwai ni nari omo hai khe play khai mano 98-82 omo hai no nari 98-82 do besang hingke abono norok omo hai khe pwai hingke abono norok toma khainai obo khlai di hingke tarpore omo tarpore hingke naito oro bosokman 88 nok hnai tarpore 92 tarpore 82 tarpore 98
Ingke naidi oro chaita namano haka oboni man khlaidi double 3 oboni man ke 47 oboni man ke 37 oboni man khai 43 ingke naidi oma haike oro 33 kogoi bayasang ingke omo kisa follow khlaiui norok play khainano ingke tini salo same oma haike khlaidi jodi ang to diporo juai number 5 pai tan jora kroi nongno number nani ingke jora ma khe nongno tui makhamung tamoni ingkai ani bo oino samung tongma bagai ingke bayasang norok play khaidi norok jodi membership na khangkai to norok no tui mangkhamung ingke norok video no search khaidi YouTube o Teer Target Kokborok Teer Target Kokborok khaimani pore Teer Target Kokborok norok mannai Teer Target Kokborok mankha hingkai norok channel subscribe khai mano tarpore norok habui chwng naidi thanai o video ko chwng waisa se chwng mistake ongo mane misungo ingke tei bar baki joto chwng success 81 o bo chwng success ingke 26 second round no bo chwng SR success mano ingke oro bo SR success mano hit number ingke oro bo success mano FRSR ingke oro bo success mano ingke chwng omo haike sabrum success manui tongo ingke norok omo haike sabrum success nai tongna tongkai naidi norok agini video naidi buini channel bai ani channel no naidi borok bisi success mangkuk tarpore se norok sadi ingke tarpore norok video no subscribe khaidi tarpore se norok support khaidi ingke tini baga aswkno bayasang malaya no tai next video no tini video kisa loka tamoni nangma kisa bujokna nango ambagai hambai.